Ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari bengket kita ku bas gereja enda, mari sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas benana kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena, man bandu pengurus PJJ, pengurus kategorial, pengurus KKR, iarapken momo si melaunna ipesehndu ku sekretariat i bas wari Kamis, alu bage banci iaturken kerna momota. Si peduaken, man bandu bendahara-bendahara, bendahara PJJ, si langa nyetor kolekte kebaktianta, perpuluhen bage pe ras PJJ enggo banci isetorkenndu. Seh i jenda momo i bas wari si sendah. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen. Ngingetken kita kerna perbahanen Jesus Kristus si mereken diriNa mate i kayu persilang guna mperdameken kita ras Dibata erkite-kiteken dosa-dosanta. Arah enda me dalanna maka kita erdame ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken ras Dibata, maka kita pe maba dame ku sekelewetta. E maka sipermuliakenlah Tuhan si maba dame e. Undang perpulungen mari kita tedis sipuji Tuhan, ipandu pemusik ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa, si erngena ate nandangi perdamen, i bas gelar Jesus Kristus, si mpedameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kita erdame ras temanta manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli, bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende, ipandu song leader ras pemusikta. muji Dibata, erkiteken keleng ate ras kiniulinNa, si jadi ulu kedamen bas doni enda. Nintalah i bas ukurta, "O Tuhan Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, terpujilah gelarNdu, sebab mbelin kiniulinNdu maler man kami. ItepaNdu doni enda alu serta, dem alu kiniulin, janah kerina tinepaNdu nggeluh alu dame. O Jesus Tuhan, ipuji kami Kam sebab Kam enggo maba perdamen ku doni enda. O Kesah Si Badia, kataken kami bujur, sebab enggo iajari ras ipengasupNdu kami erdame. Terpujilah Kam seh rasa lalap. Amin." Sikataken bujur man Dibata alu ras kita rende ipandu song leader ras pemusikta. Jesus Kristus enggo mperdameken kita ras Dibata arah pengorbanenNa i kayu persilang, gelah kita pe nggeluh erdame ras temanta manusia. Adi sigargari isi pusuhta, kuga nge kininggitenta erkorban i bas ndalanken perdamen? O Tuhan, ngaku kami maka metahat denga akap kami erkorban ndalanken perdamen, seh maka kegeluhen kami la jumpa kejuah-juahen. O Tuhan, alemilah kami. Paksa teneng sibenaken. Guna pembagesi pengangkanta, mari sipuji ka Tuhan arah rende kita ipandu song leader ras pemusikta. La meriah iakap Dibata anakna bene i bas dosa, tapi meriah kal atena ngidah sekalak anakna si jera dingen robah i bas dosa-dosana nari. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, kerina kita si enggo ngakuken dosanta. Nina, "Bagi dauhna timur i barat nari, bage me ipedauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me perkeleng Dibata kalak si erkemalangen man baNa." I bas keriahen ukurta, erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji dage Tuhan, ras kita rende ipandu song leader ras pemusikta. Mari kita ngoge kata Dibata si pemena, e mekap 2 Samuel 13 ayat 23 seh 29, iogeken secara tunggal katana bagenda. 2 tahun kenca si e, Absalom nggunting bulu biri-birina i Babel Hajar, deher kuta Epraim. Kerina anak raja iundang ku je. Idahina Raja Daud, jenari nina, "O Raja, aku sangana nggunting bulu biri-biringku. Banci kang kam reh ras pegawaindu reh ku pesta e?" "Lang, anakku, adi kerina kami ku jah, gulutsa nge pagi akapndu," nina raja. Isekseki Absalom, tapi la ibere raja pemindonna. Jenari isuruhna Absalom lawes. Tapi nina Absalom, "Adi bage seninangku Amonlah gia reh." "Labo perlu e," nina raja. Tapi tetap isekseki Absalom, seh dungna ibere Daud si Amon ras kerina anak raja dilaki lawes ras Absalom. Ibahan Absalom kerja man-man si meriah. E maka iperentahken man suruh-suruhenna, "Perdiateken adi Amnon enggo melalasa minem anggur, janah kenca kuperentahken bunuh Amnon. Ola mbiar, aku ertanggung jawab kerna si e. Tetaplah ukurndu, ola kam sangsi." Ikutken suruh-suruhen e perentah Absalom. Ibunuhna Amnon. Kerina anak Daud si deban lompat ngersak keledena. Terjeng jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sibegiken sada koor arah Moria Runggun nari. Mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, si tandai kami arah Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, kataken kami bujur, iberekenNdu kesempaten man kami guna mengketi kebaktin perminggun kami i bas wari si sendah enda. Janah iendeken kami ende-enden puji-pujin, isehken kami persembahen pengataken bujur, janah ialoken kami kerna kataNdu si nisehken kemahenNdu guna kami. Guna ngangkai ras ngertiken kerna kataNdu, ipindo kami kepentaren si reh i bas Tuhan nari, lako peangkakenca kerna kataNdu. Jenari bereken kengasupen, gelah ngasup kami makeken kerna kata Dibata. Tuhanlah si ngerana, erkelangken kemahenNdu kami enggo sikap guna ngalokenca. Arah Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina ras turang, kata Dibata si jadi bahan perenungen khotbahta ibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, 1 Petrus 2, 1 Petrus 3, menaken ayat 8 seh kari ku bas ayat 17. Ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Dage kedungenna ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu. Sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola pelepas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu, sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari, jenari ibahannalah si mehuli, arus idaramina tuhu-tuhu perdamen alu bulat ukur. Sebab Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegina pertotonna, tapi ipelawesna kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin si nusahi kami adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu, ola kam mbiar nandangi ancamen kalak jahat, ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo, gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage adi ihina kalak kam, kalak si ncukuraki lagu langkahndu si mehuli, selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sabap ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Seh jenda ia sehna. Mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Selamat wari Minggu, isapa kami kam kerina perpulungen. I ja pe kam kerina ringan, terkhusus perpulungen GBKP Runggun Lau Cih Klasis Medan Namo Rambe enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, temanta bas wari enda ngelakoken perdamen alu bulat ukur. Ngelakoken perdamen alu bulat ukur. Sieteh lebe makana erdame e me sada tanggung jawab kalak Kristen. Ya, erdame bagian kehidupan orang Kristen. Jadi orang Kristen di mana pun dia berada, la banci lang erdame. Ya. E ia si imaksudken kami. Ataupun banci ikataken erdame e bagian kehidupan kalak Kristen. Bagian kehidupenna. Janah e kin enggo biak kegeluhenna. I ja pe erdame. E maka adi labo erdame kita, labo kita kam, nggem ya. Adi labo kam i ja pe erdame, berarti dipertanyaken kekristenenta e, nggem ya. Janah labo mesukah, ya. Janah labo mesukah idalanken, sebab erdame la banci lang mabai ia arus ngasup ngelakoken, ngaloken kalak si deban si la bagi ukurna. Menerima orang lain, ngaloken kalak si deban, i bas kerina kekurangenna, i bas kerina kelemahenna. Iya. Jadi alu bagi, lanai lit je mementingken diri sendiri. Orang Kristen berarti la ngukurken dirina. Lanai lit i je siakap ia si benarna. E maka ketika orang Kristen menyatakan dia yang paling super, dia paling benar, berarti lanai situhuna je kekristenan. Lanai lit je ia paling tepat. Ia akapna si tepatna. Lanai lit bas ia, ya, kalak salah, kalak kurang, gitu. La lit bagi prinsip bagi ia. Jadi erdame kedua belah pihak ngasup ngaloken kalak si deban. Ngasup menerima. Iya. Jadi alu bagi senina-senina ras turang, i bas zaman genduari enda, ya, i bas zaman genduari enda maka perdamen sangat-sangat penting i bas kegeluhen enda. Janah enam genduari, ya, si jadi perayaken, ya, yang harus kita capai, la sebagai warga gereja, tetapi sebagai makhluk yang hidup, sebagai tinepa Dibata si mulia, la banci lang enda me si jadi perayakenta erdame. Engkai? Engkai maka e jadi perayakenta? Sebab erbage-bage konflik si rusur si terjadi genduari enda. Erbage-bage konflik. Konflik secara pribadi. Iya. Konflik secara pribadi. Sitik-sitik sekiu. Oke. Sitik-sitik sekiu. Sikitiken ukur gini. La seri kenca pembagian e, kitik ukur. Lanai jaman e, gini. Megelut sitik, terlambat sitik pedalan diakoni, mis tultuli pengurus diakonia. La bagi jamanna. Konflik e gundari konflik pribadi. La ras ise pe ia rubat, pribadina rubat, gini. Hati-hati. Sakit jantung hati ketiga jadi-jadina, la kedua ngenca, gini. Sakit jantung hati ketelu. Pribadindu rubat. Seh kele. Konflik i bas jabu. Iya. Konflik bas jabu. Konflik soal agama, soal ideologi, pemahaman, pandangan tentang agama. E genduari si sangat-sangat berkembang genduari enda. Ya. Konflik kecemburuan sosial. Ya. Kecemburuan sosial. Konflik etnis ataupun suku. Genduari terjadi perang suku. Suku A dengan suku B. Konflik. Tapi senina-senina ras turang, si jelas maka konflik si terjadi ulihna erbanca ceda. Ya, iya. Ulih konflik itu la pernah mereken keriahen. Ulih konflik e si erbanca ceda kerinana. Janah perdamen mesera turahna i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Em sebabna maka tema ngelakoken perdamen alu bulat ukur. Perpulungen si ikelengi Tuhan, la lit istilah perdamen e setengah-setengah. La lit perdamen e gelah enggo dung, la lit perdamen e gelah enggo bas bibir saja, gelah lanai lit konflik. Tetapi arah tema enda ndai melakukan perdamen e alu bulat ukur. E maka, adi enggo bas pusuh nari, i bas ukur si mbages nari, lit perdamen e, em si niarapken. Maka lanai lit je turah masalah. Maka perdamen e labo terjeng teman manusia. Itu dia. Perdamen alu bulat ukur ndai senina-senina ras turang, banci siidah e arah pusuh perukurenta, arah kinitekenta ras Dibata. Iya. Erdame kita ras Dibata, em pusuh. Bage. Adi atendu erdame kam sapih-sapih kam, la banci lang maka erdame kam lebe ras Dibata. Pusuhndu pribadindu e, dameken lebe ras Dibata. Adi lang, digan pe la terbuat perdamen e alu bulat ukur. E maka, enda me si maksudken erdame alu bulat ukur ndai. Kempak Dibata. Kuga carana? Ngaku aku Tuhan, enggo erdosa aku. Ngaku aku Tuhan, enggo rubat aku ras seninangku. Ngaku aku Tuhan, enggo rubat aku ras turangku. Erkite-kiteken kudin gelang-gelang. Iya, noge. Ngaku aku Tuhan, enggo rubat aku ras cimbangku. Erkite-kiteken kampuh bibi si mejile buen man bana. Nih, bage me. Perdamen ras Dibata, perdamen secara bulat ukur ndai, bage me. Adi enggo pang, janah enggo nggit kita melaskenca si erdame ras Dibata. Yakin aku, ras cimbangndu pe kam enggo banci erdame. Iya. Lanai kam rubat erkiteken kudin gelang-gelang. Lanai kam rubat erkiteken taneh sada jengkal. Lanai kam rubat erkite-kiteken kampuh. Bage me ia. Perpulungen si nikelengi Tuhan, arah bahan khotbah 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17 ndai, sidah kuga enda pengalaman Petrus ngataken kuga kin seharusna hubungen kalak Kristen. Ya, hubungen kalak Kristen bage pe konteks kegeluhen i bas keluarga kalak Kristen. Kehidupan orang Kristen dan keluarga orang Kristen. E maka Petrus arah perikop enda ndai banci idah kami lit dua hal. Ya. Petrus nuriken lit dua hal hubungen emkap, hubungen sapih-sapih Kristen. Lebe. E maka si peduaken hubungen ras si labo Kristen. E maka senina-senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan, hubungen sapih-sapih Kristen i bas ayat 8 ertina hubungen si benar-benar iertiken emkap ersada min ukurndu. Ya, hati-hati. Bisa sama-sama duduk. Hati-hati bisa sama-sama seragam warna hijau. Gini ya. Ndai ni siidah, Murianta seragamna meratah. Stolangku pe meratah. Lagi hati-hati. Tapi si tekanken Petrus i bas ayat 8 enda ndai, kedungenna ersada min ukurndu. Lebe, ersada ukur. La terjeng darat ngenca, la terjeng seragam ngenca si ersada, tetapi ukurndu pe seri pengidahndu tentang soal perdamen enda. Itu yang dikatakan Rasul Paul, si kataken Petrus enda. Si peduaken ersada min penggejapenndu. Age ia. Sada penggejapen dingen e. La terjeng solidaritas, la terjeng simpati, tetapi bagaimana min kita e banci berempati. Em adi ersada penggejapen. Sada penggejapenta kuga maka kalak si deban banci tersampat, tertolong. E maka si peteluken nina Petrus ndai, sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina. Ersada min kam, ya. Sikeleng-kelengen kuga kin bagi kalak si ersenina. Gitu. Jenari selanjutna nina Petrus ndai, sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina dingen mesayang. Mesayang. Lit keleng ate, meteruk ukur, mesayang. Unsur guna nampati mbelin bas ia. Unsur nampati. Pangan ia nampati asangken ngalo. Hati-hati, ni uge mia, melala kal genduari pangan ia ngalo diakonia. Asal terlambat diakonia, mis ia jungut-jungut, uge mia. Adi aku lang, pangan aku mereken diakonia, gelah ula ngaloken diakonia. Iya. Pangan nehken adangen diakonia, asangken ngaloken diakonia. Em si ikataken Rasul Petrus ndai maka mesayang, janah meteruk min ukurndu. Lima hal yang dikatakan Petrus, rendah hati, tidak congkak, mesayang, sikeleng-kelengen, ya, ersada, sada penggejapen. Adi enggo erdalan, wah, luar biasa setuhuna kegeluhenta enda, begini. Em sebabna maka nina Petrus enda ndai, ersada min ukurndu, penggejapenndu, sikeleng-kelengen, mesayang janah meteruk ukurndu. Dan itu yang ditekankan Petrus dalam rangka untuk mendapatkan perdamaian. Erdame gia kam adi labo meteruk ukur. Erdame gia adi labo ersada. Erdame gia adi labo sada penggejapenta bas perdamaian e. Itu tidak akan selesai perdamaian. Jenari selanjutna itekankan Rasul Paulus bagian si peduaken, ya, hubungan ras si labo kalak Kristen i bas ayat 9 ras selanjutna nina. Petrus menyadari nandangi kiniseran, ya, penganiayaan si enggo lanai banci lang harus ihadapi. Erlajar arah pengajaren Yesus Kristus. Pang menghadapi kalak si ersegat ate nandangi Yesus alu cara si benar emkap la erbalas. E maka di luar konteks si ka kerina nandangi hubungenta ras si labo kalak Kristen, adi lit kalak si nakiti kita, erlajar nina Petrus e, ya, erlajar kita arah pengajaren Yesus Kristus. Berani menghadapi kalak si ersegat ate nandangi Yesus alu cara si benar, la erbalas kejahaten alu kejahaten. Adi nina i bas Matius 5 ayat 44, "Kelengilah imbang-imbangndu, janah ertotolah man Dibata kerna kalak si erbanca kam ngenanami kiniseran." Megati kita senina ras turang. Persoalan kegeluhenta enda, labo kita ngenca erbanca. Dari luar pe, dari agama si la sada kinitekenta pe, kadang-kadang mengganggu si peturah kiniseran man banta. Iya. Si la sada kinitekenta, si la sada pemahamenta, banci kadang-kadang encedai kinitekenta. Begini. Tapi Petrus dari sudut pengalaman e, erlajar ia arah pengalaman Jesus Kristus menghadapi kalak si ersegat ate man bana, Labo ibalasna kejahaten alu kejahaten. Ya. Tapi kelengilah imbang-imbangndu, janah ertotolah man Dibata kerna kalak si erbanca kam ngenanami kiniseran. Tema, kembali kepada tema, itu dia. Kuga kita banci erkeleng ate, kuga kita banci erdame, ya, ngelakoken perdamen e alu bulat ukur, adi labo kin firman Tuhan. Adi la kin arah erlajar arah pengalaman Jesus, kuga ia isakiti kalak si nterem. Kalimat Jesus di kayu salib, kai nina, "Alemi Tuhan, sebab labo ietehna kai si ibahanna." Manis dan luar biasa firman yang diucapkan oleh Jesus. Enggo tedarehen igung e. Ya, enggo merigaten uis e. Soal agama. Soal pengakuan Yesus Anak Dibata. Tapi kalimat yang diucapkan Jesus, "Alemi Tuhan, sebab labo ietehna kai si lakokenna." Adi bagi kita, kuakap ntah beh nge, ntah beh siakap pertunduhta. Iya. Ntah sikap siakap perpanta ne begini. Adi seh kita ku tingkat si "Alemi Tuhan, la ietehna." Genduari enda konflik melala, masalah-masalah. Iya. Lit masalah si mbardu ngehadapi kami. Memang kesalahan kami. Maba sepeda motor kami ketabrak angkot. Begini. Tentu mis kataken, "Salah aku." Reh nina, "La cukup salah-salah nca," nina. "Ue, kueteh nge," ningku. "La cukup salah-salah saja nca teman," nina. "Ue, kugalari, kasa kai kin si ceda mobilndu e banci kugalari," nina. La konflik ne gini. Tapi ia ndai situhuna merawa kal atena. Datang dia, tabrak, bam! Lecet mobilna. "Maaf, salah aku." "Nggak cukup salah, kawan," nina. Lang atena parap nang min, gini. Tapi bagah ndai ningku, "Maaf, salah aku. Nggak cukup salah. Gua kin atendu bahan. Asa kai kin atendu galari." "Kamlah," nina. Akhirnya juga rendah juga. Lembut kang jadi dan gini, "Kamlah. Sekian saya bayar." Oke, selesai. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mekatep enda kiniseran e, persoalen e, situhuna labo arah kita saja ngenca. Adi kita tetap erbahan bagi si ibahan man banta e, kai bedana kita ras kalak jahat? Adi bahan kalak jahat man banta, jenari sibahan ka jahat man bana, apa bedanya aku dengan dia? Apa bedanya aku dengan orang jahat? Kualitas kegeluhen si bagenda bali ras jemaat si enggo, si nggit masu-masu kalak si nakiti ia. Artina, kuga kita nggit masu-masu, ya, masu-masu kalak si nakiti kita, em perdamen. Iya. Melakukan perdamaian itu, memberkati orang-orang yang menyakiti kita. Iya. Masu-masu kalak si nakiti kita, si kecewakenna kal kita. Tapi senina-senina ras turang, sebenarnya ulihna e kebahagiaan itu pada diri kita. Kedamen e situhuna bas kita jadina. E maka guna banci ndatken resep, ya, resep me kataken kami, resep guna banci ndatken damai bahagia ndai i bas ayat 10 ras seterusna, la banci melasken si jahat, la banci erbual, arus jera, tetap erbahan si mehuli, tuhu-tuhu idaramina perdamen alu bulat ukur, nggit katawari pe erdame. Adi bage, Enggo seh kelulina nina bage ia. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, kita ipersingeti uga seharusna selaku anak-anak Dibata nggeluh saling pehaga, saling menghamati sada ras debanna i bas persadanta ras kalak si erkiniteken man Tuhan. Jadi, adi sama-sama erkiniteken, hidup dalam kepercayaan. Adi kita nggeluh ras kalak si deban, ngasup kita ngaloken si la bagi ukurta, ngasup kita ngaloken aminna pe isakitina kita. Jadi alu bage, perpulungen si nikelengi Tuhan, berdamailah. Ya, pertama lebe, erdame ras Dibata, e maka erdame ras sapih-sapih teman manusia. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur ning kami, ialoken kami kerna kataNdu, kuga kami selaku anak-anak Tuhan si enggo ngaloken perkuah ateNdu, si tetap si menyuaraken ngelakuken perdamen alu bulat ukur. La banci lang kami erdame lebe ras Tuhan, erdame secara pribadi kami, dingen erdame ras teman kami manusia, teman kami si sada kiniteken, erdame kami ras teman si la sada kiniteken, dingen erdame kami ras kalak si menyakiti hati kami, si mengkecewaken kami, seh makana la terjadi perpecahan perubatan, tapi peturah perdamen e alu mehuli. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina ras turang, asa bancina, mari radu ras kita kerina tedis, mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh Indu si Nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkempuna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh Ia me pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengelemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam kerina, jenari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahan pengataken bujurta. Kata Dibata i bas kita nehken persembahen, sebab Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e, dingen erbansa ia tetap ermusuhen. I bas kita nehken persembahen rende kita arah Kitab Ende-enden 281, ipandu organis ras song leaderta. Kekelengen Yesus kempak manusia. Mari ras kita ertoto i bas persembahenta, rikut pe ras syafaatta. Ertoto kita. Bujur ning kami man bandu, o Tuhan, enggo ipepulung kami persembahen si persembahken kami man bandu. Pasu-pasu persembahen kami bagi bo si merim, si mehuli, si ngena iakapndu. Pasu-pasu gerejandu, gelah banci ipakeken guna dahiken dahin pelayanen ku bas tengah-tengah perpulungenndu. Tuhan Dibata, ngataken bujur kami erkite-kiteken perdalanen kebaktin pelayanen si enggo isehken serayanndu, pertua, diaken, pandita, bage pe ras emeritus. Tuhan tetap si masu-masu dahin-dahin pelayanen enda, gelah banci turah dingen rurat alu teguh, erbuahken buah si ntebu i bas kerina kegeluhen ngawan ni perpulungenndu. Jenari, o Tuhan Dibata, i bas situasi pandemi Covid bagenda, kerina kami perpulungenndu, khususna Runggun Laucih, tetap kami beribadah i rumah kami masing-masing. KesahNdu si Badia dage Tuhan si ngajari kerina perpulungenndu, gelahna perpulungenndu pe ertedeh ate guna erbahan kebaktin i rumahna masing-masing. Tambah-tambah keriahen ras kemalemen ate perpulungenndu, i bas kerina ia ersembah man bandu saja. Dahin-dahin perpulungen Tuhan, ngawan ni perpulungenndu, erbagi-bagi kecibal kegeluhenna, Tuhan, pasu-pasundu dahin-dahin, usaha-usaha si lakuken perpulungenndu, gelah maler pasu-pasundu man bana, ertambah-tambah kebayaken, tambah-tambah pemere Tuhan man bana, seh makana malem ate perpulungenndu i bas ngelakuken dahin-dahinna si tep-tep warina. Jenari, o Tuhan Dibata, i bas situasi pandemi Covid, Tuhan si mpegegehi kami, aminna pe lit pandemi Covid, ola e erbanca kami cebuni i bas ras mengatasnamaken Covid si erbahanca lanai kami beribadah, si erbanca lanai kami bersosial. Tapi arah pandemi Covid, keleng ate Tuhan tetap teridah i bas kegeluhen kami, lako si keleng-kelengen, si ajar-ajaren, pelayanen tetap terus, seh makana Berita Si Meriah tetap ilakoken. Jenari, o Tuhan Dibata, i bas kerina perpulungenndu si nehken persembahen pengataken bujur, enda pe Tuhan pe tetap si masu-masusa, gelahna arah persembahen-persembahen si isehken perpulungenndu pe, malem atena igejapkenna pasu-pasu. Rikut pe ras perpulungenndu si nehken persembahen persepuluhen. La engkurangi, la ermusilna ia, tapi ertambah-tambah kebayaken si alokenna i bas Kam nari. Bagem Tuhan, sembah toto syafaat kami, isehken kami ku Kam i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Mari radu ras kita sisehken perpadanenta. Dibata enggo mereken perdamen man bandu, enda me si jadi tugas ras tanggung jawabndu selaku anak-anak si enggo iperdameken ras diriNa. Aku erpadan, Tuhan, ngergaken perdamen si enggo kualoken i bas Kam nari. Dibata ndilo kita, maba perdamen ku kerina temanta manusia. Aku erpadan nggit erdame ras temanku manusia, janah tetap ngelakoken si mehuli, gelah teridah perdamen i tengah-tengah kegeluhen. I bas mpeteguhi perpadanenta, rende kita 381, pandu organis ras song leaderta. Sura-sura Yesus bangku, ersina Ertoto kita bagi si enggo iajari Tuhan Jesus lako erbahan pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami bas idur si lat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin. Amin.